Mae Connor a dwi yn redeg hyfforddiad iechyd meddwl am y Sefydliad DPJ. Un y pethau rydym yn sôn amdano yw pryder sydd yn cyffredin iawn yn y Deyrnas Unedig, lle mae 600 o pobl yn dioddef fydd y salwch cyffredin pryder. Os ydych chi wedi bod yn nerfus am prawf neu arholiad, byddwch wedi teimlo peth o symptomau o pryder fel coesau wan, chwysu, neu methu meddwl yn syth. Ond pan mae problem yn mynd i ffwrdd, mae'r symptomau yn. Ond am pobl sydd yn dioddef gyda pryder, dyw'r symptomau byth yn mynd. A maen nhw'n gallu gweithredu rhywbeth fel ymysodiad panic neu gorfeddwl pethau. So beth gallwch chi'n gwneud i helpu eich hun? Gallwch siarad i rywun rydych yn ymddiried ynddo a gweud sut chi'n teimlo, neu siarad i ddoctor sy'n gallu cynnig cwnsela neu CBT. Mae elusennau fel Mae'n neu Young Minds am pobl ifanc, ac os ydych yn amaethyddiaeth yng Nghymru, gallwch cysylltu ar llinell cymorth rannwch y baich. Mae cwrs ar-lein gyda Silver Cloud, a mae hefyd apiau fel Headspace a Calm. So dylech trio rhai a ffindio beth sydd yn gweithio i chi. Os ydych eisiau mwy o gwybodaeth, gallwch ymuno ar un o'r sesiynau ymwybyddiaeth iechyd meddwl yn amaethyddiaeth gan ni Sefydliad DPJ.